Alors aujourd'hui on est dans le bazar de Noël, le 23 décembre. Oui, donc Juste la veille de Noël. la veille de Noël, oui. Et donc c'est votre dernier marché de Noël aujourd'hui à Moscou, ici à Novokuznetskaya. Exactement. Oui. Qu'est-ce qu'on peut voir ici? Est-ce que vous pouvez raconter En quelques général, mots? c'est que des amis. Donc, c'est des personnes qui sont gourmands, qui font des super bons pâtés, des super bons fromages. Des Oh super là bons là, saucissons. délicieux! C'est des artistes qui font des brioches, des broches qui ne ressemblent à personne. C'est vraiment, c'est pratiquement du semi-précieux. Il y a Clotilde qui fait l'aromathérapie. Ça, c'est Voilà. extraordinaire. C'est ça, c'est contre le stress, contre Ça peut pour l'insomnie. plein de choses. Voilà. Et c'est vraiment ce qui aide. En réalité, l'aromathérapie, c'est carrément presque une science. Mais dès qu'on rentre dedans, on ne peut plus en sortir. Exactement. Et c'est quelque chose qui aide énormément parce que c'est là où on peut voir la puissance du végétal. Est-ce Et qu'il à faut mon avis, s'approcher? la médecine de demain, ce sera la puissance du végétal. Ce sera la puissance du végétal pour ce soir. Voilà. Parce qu'on s'aperçoit aujourd'hui qu'une molécule végétale, finalement, fait beaucoup mieux que certains produits qui sont chimiques et qui ne sont pas bons à long terme. Alors, bien entendu, ça ne veut pas dire qu'il faut enlever les médicaments, c'est ridicule. Mais l'air de rien, moi, j'ai presque plus de médicaments normaux. J'ai que Ah voilà, ce sont la des... phytothérapie, l'aromathérapie et l'homéopathie. Voilà, ça suffit. Après, il faut tester. Et Voilà, j'ai déjà testé l'huile pour la cuticule. Voilà, ça c'est après le shellac, c'est ça? Ça peut être utilisé tous les jours en rituel beauté pour les mains, le soir ou même dans la journée. Il y a encore quelque chose contre le stress, vous m'avez dit. Le coffret anti-stress avec du coup de l'eucalyptus Oui. et du laurier que vous pouvez appliquer sur les poignets et après inhaler. Très pratique. On peut essayer. Bien sûr, bien sûr. Contre le stress. Il n'y aura plus de stress dans ma vie. Merci Clotilde. Merci. Après, il y a des broches, des décorations qu'on peut mettre sur soi-même. Voilà. On peut faire un nouveau look et être bien stylé. Ici, on a goûté des fromages délicieux, des saucisses, des fromages chèvre et des fromages de mouton de haute qualité. Délicieux. Pour vraiment voyager, pour être en France, vous pouvez acheter ces choses-là. Ça, c'est vraiment délicieux. Ici, il y a de la terrine et de la rillette. Et voilà, on nous a expliqué la différence du sucré. Voilà, il y a des cakes, il y a des chocolats. Après avoir goûté des chocolats, il faut boire du thé, mais du thé russe. Sugref, voilà. Vos proches en France et envoyé en France. Il y a une tête de sucre. Voilà. Ah, ça c'est lourd. Une pince à sucre. Voilà. Ça c'est très beau. Et surtout, tous ces produits-là, on peut trouver sur des sites internet. Voilà, par exemple, l'atelier de notre chère Muriel, Davai. Oui. Elle vous attend toujours et donc après le dernier marché de Noël du 23 décembre, donc aujourd'hui, on peut acheter tout cela en ligne et voilà, pour faire de beaux cadeaux pour vos amis, pour votre famille, pour vos parents, pour vos enfants, voilà. Et ça c'est vraiment très beau et surtout l'atmosphère. Sentez cette atmosphère et cette ambiance. Vraiment beau. bravo Marie.